নমস্কাৰ। মোৰ অসমীয়াটো ইমান ফ্লুৱেণ্টটো হ'ব নোৱাৰিব চাগে, যেনেকুৱা আপোনালোকে কয়, বাট মই ট্ৰাই কৰি আছোঁ, বিকজ মই কমিউনিকেট অসমীয়াতে কৰিব বিচাৰোঁ most of the time. অসমত আছোঁ যেতিয়া। क्या ही बोलूँ मैं? ऐसा लग रहा है कोई टीचर आके मेरे सामने मुझे बोल रहा है, "अभी इंग्लिश बोलो, अभी हिंदी बोलो, अभी कार्बी बोलो", ऐसे मतलब ट्रांजिशन करने को बोल रहा है। My brain is also thinking right now. Kardom, neli men Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Kaiketa nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi pini lethot sitame NE Karbi Live kelang arat aphan isi akenangsot abirta lapen chehok meme lapen cheparok meme abirta nangkevanpiji aphansi non neli karjap lake Karbi Anglong alongri Diphu arongsopi alongsi non neli do-iklo. Nanglitum dak neli along video journalist nanglitum aphan nangpaklangpo, alanglitum aphan ke theklong pen ta chinilo, alangli ke baduta kalilo, Rengsajir T Killingpi. Rengsajir T Killingpi aphan penang an atum kachini abangphu abangphi do. Tebon sitame non het jong Indian reality show dak la isi national television along isi alangli Roadies along participate dun pen menmen Karbi akhei aphan anchot kali, North East India along isi nongme kevanpi abangphilo Rengsajir T Killingpi. Bonsitame alangliphan nelitum haladak interview ke-en along, alangli Assamese ta fluent pik lapen alangli Hindi ta fluent pik lapen adjustment alangphan rat atum aning kedok nai kopi athelo pulotangte alangli smartness, cuteness, alangli kerat te kethek chot kali, alangli arje ta langmepik, arje keme asonthotsi alang haladak Hindi alam, hala alangli fluency la kachingki kachethandun la monit aphan aning haidetlo pusi pu. Lapen alangli a-cuteness, lapen alangli monit pen kachingki kachethan labangso a-conversation mepik ajoksi North East India along nonke Rengsajir T Killingpi aphan kachinine abang baduta avelo pule ilitum pudet seta henone. Tangte Rengsajir T Killingpi alangli konatsi amahang kethek ma, asarpi asarbura amen lapen alangli childhood nasi lo kacharli ma, laheihui non abangke rat atum kachini kangtung asonsi dokoklo. Lasi labangso Rengsajir T Killingpi aputhak klardak alam alangli pen kachingki kachethanponji aphansi non neli chesikponlo. Kechengsi abangke nanglitum bangkethom aphan ta kardom nangpajirlo. Lapen Rengsajir T Killingpi lo, alangli ke ahem asarbura iklo. Lapen lapu abangke asarpi hailo. Lasi isi nanglitum bangkethom aphan ta congratulation lo, hirjume nangpajirlo. Pini lapuson dak national along inut apei, inut apo apharman, inut asopi jongsi lapu-an anongme nangkevanpi pulotangte ko-ansi ning karong nanghelang kali mati. Lasi nanglitum api apo atum aphan chot kalisi Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan chot kali, North East India along aphansi Rengsajir T Killingpi si nongme kevanpi abangphi mate inut nongnam chethang klong abangphi nangmanlo. Lasi nangli pensi neli chingki chethanponpo, nangli laso angdeng an kachepaledun pen nangli ko-an ning aronglo, kechengsi nangli kopilo puji? Ning ta karongbom, arongbom, arongbom an ma non an ke aning karong ta puthek te laro ko-ansi damlang ne athak an. Because ko-ansi ne-er adin dobom ma la-ansi kanghon ta longponthubom, longponthubom, akanghon thu ke jutjelang non an ta longsi longbomlo, laso apotsi ning karong abang non ta jutjelang. Lapen aro ko-an tong arong lang ne ne ta puthek te long ke. Nangli hem peipo ahirjume pensi pini nangli laso angdeng an nangkeledunlo di. Lasi kechengsi nangli peipo aphan nangli kopisi puji, non nangli dungsi dolo, po ta dolo, pei ta dolo, kopisi puji? Lapen amen nangthan nangji ma, la Karbi Anglong arat chot kali, kadokave arat sitame pachini-ik nang. Oh. Firstly, papa pen mama athengno ne, like, Arnam aphansi thank you pupo. Lapen latang-et aphi pen ke ne papa aphan pupo, Purno Timung alangli men ke, anpar ke ne pei amen ke Jacinta Hansepi. Lalo. Ke la alangtum aphan ta ne thankful lo. Okay. Alang pen neli chingkithuji, alang konatsi lo kacharli ma, ko-an angdeng ma, monit atum kachini kangtung. Jongsi eson alam langdamlo tangte North East India along, adjustment ke dak ilitum Assam along, Karbi Anglong along ke dak Killing asor pen akaprek akur atum an abangke a-crush asonsi non abangke manlo. Lasi jat non neli alangli pen chingki chethanpo, asarbura aphan neli arju ingtung. Nangli ko-an ning aronglo, nangli sopi pini laso angdeng an keledun? Aphrangsi ningjeje aphrang la re thok, North East Karbi Live aphan kechoro pilo, thank you. Netum alo kopai mi pen nangchetokdun ajat pulo, lasi ining arong ulo. Pina sopi kelong abang kali ining arong vek nangpo lake. Lapen det kali Assam ta dak amen nangdolo lo lapen North East ke dolo hem ke aro la Karbi Anglong ta anong dolo je inut a-osopi la-an mane kematha thek laso apot abangsi ne ta ne sopi pura ke ining charonglo, dak kemene alam do, dak hala medal pu abang kali ba pini kelongpo kali ta Karbi apoho, Karbi apoho ta hadak along pa-idam longlo. Dak chot netum chot chot te karate klemver. Netum ke Sweden an ta lahai bosu palelo. Chok sita ining kacharong ke lalo sopi ta nangmatha lun thek apot. Thank you. Ta chorolo, athema inut po ajoine, inut po apharman ke inut so-arlo, sopinso kali, so-arlo atum ta inut po aphan apa-an anong me vanpi thek pu abang ke alangli ta inut example lo, alangli paklanglo lasi. Apei ahin pen sitame nangli ko-an ning aronglo inut, non nangliphan abang ke badu ta nangchinine nangchinilo, sitame non abang ke nangli men pen kali. Rengsajir T Killingpi apei pu amen pensi pini pen ke nangliphan nangkachinilo lasi ko-an ning aronglo non. Aphrangsi neli puji, nanglitum dak kevang apot ning chingduklo, chorolo, lalo, lapen pini netum aphan alang nangkeklempi amen kevan apot netum ning charongpiklo, lapen pirthe, mane pirthe mane Karbi Anglong arat kedo-an atum ta mane ahirjume pidunsi, arnam ahirjume pen, laso ajoine si pini alang la-an angsong karludunlo. Rat atum ka-support ajoine, amethang ta kachebor-i ajoine, netum ta mane kosonlo netum alongle kedo kali, alang Guwahati si kaporhi, kecheng ke dak Diphu lo, Don Bosco pen, anke aphi Cotton along pen, netum along pen ke netum ke thekdun longlelo. Alang si chobor-ilo, choklemdunlo, netum ke pima tangka nangji pulote netum ke lasi pidun thekchotji. Netum ke chethekdun longle. Seta alang mane la-an kabor-i pen angsong karludun apotsi pini arni an ke mane angsong an karludun thek apot ning charonglo. Chorolo. Alangli apei apo aphan chot kali, Karbi akhei aphan alangli lapuson angdeng an nongme kevan lapen ilitum a-culture, ilitum Karbi akhei ta dopo alangli national along isi angdeng an alangli kepon apot puthot alangliphan chorolo, lasi nangliphan karju kangtung. Rengsajir T Killingpi arta ko-an bak dopo ma, konatsi lo kacharli ma, konatsi kedo ma, la kachini kangtung atum dopik, lasi nangli nangchethan-ikji ma? Neke 26 years. Anpar ke ne schooling ke Don Bosco Higher Secondary School Diphu pen amatsi klem, anke college ke Cotton University along. Non nangli charli bomlang ma, kacharli abang kengton? Oh, tangte-iklo de. Tangte non nangli charli tangte-iklo apot kaprek kangtui angdeng kacharliji aphan lapen kaprek kacharli aphan nangli kachesik lapuson do ma? Mo chesik ke chesik bom, lapu ke mo tang-et aphi pensi chethan me rongpo ke jo, tang-etlo pu, tang-et aphi ako chetongthu na. Chorolo, nangli non abang ke dak Guwahati arongsopi alongsi kacharli a-purpose pen haladaksi do lapu ma? Kalang, kalang. Mane Diphu le do ta isivet alam lo, but jitia nang nangmethang a-comfort zone pen hongdam pen charli pen lapen la-an sosi dambomji aphansi halaso mentality pensi ne Guwahati dobom non ke. Kalang. Non laso nanglitum la Roadies along di, nangliphan audition along nangliphan select ponlo, laso angdeng nangli ledunlo. Lasi laso angthun komantutu si dolang ma, mate ington-etlo ma, laso ahormu komantutu si laso asai kedo thuji ma? Asapso pachiniji ma, dak la kachonghong phrong mantusi laso aso keklang thuji ma pusi rat atum chonghong phrong asonsi dolo, lasi mantusi kedo thuji la? Kedo thuji lang mane air bomlo every Saturday, Sunday. Okay. 7 PM either MTV Roadies along ba, sorry, MTV along ba Jio Cinema jongsi nanglitum phone alongsi lang-ikji pulote haladak. Suli bom, laso apot ke air bomji non aru 5-6 months bak air ji bom. Okay. Lasi every Saturday, Sunday, 7 PM, Jio Cinema ba MTV. Asapso mohong alam pen Assamese alam, nangli Assamese ta arjumepik lapen Hindi ta thek-o. Pamuhet English pen ta arjulonglo. Nangli penang an alam kethek asonsi do, lasi jerso NE Karbi Live kelang arat aphan Assamese pen nangli ning karong alamthe chethan-ikji ma? নমস্কাৰ, মোৰ অসমীয়াটো ইমান ফ্লুৱেণ্টটো হ'ব নোৱাৰিব চাগে, যেনেকুৱা আপোনালোকে কয়, বাট মই ট্ৰাই কৰি আছোঁ, বিকজ মই কমিউনিকেট অসমীয়াতে কৰিব বিচাৰোঁ most of the time. অসমত আছোঁ যেতিয়া, চ' lalo. হয়, ঠিক আছে, তোমাক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। এইখিনিতে कुछ हिंदी हो जाए। हिंदी हो जाए। नमस्ते। क्या ही बोलूं मैं? ऐसा लग रहा है कोई टीचर आके मेरे सामने मुझे बोल रहा है, "अभी इंग्लिश बोलो, अभी हिंदी बोलो, अभी कार्बी बोलो," ऐसे मतलब ट्रांजिशन करने को बोल रहा है। My brain is also sinking right now. By the way, congratulations. Thank you so much, Choro lo, everyone. Karbi Anglong arat aphan, pi apo aphan anchot kali, ilitum alangli ason son abangpi ajoine ilitum Karbi akhei jongsi la-an anong me kelongdun pulotangte, Rengsa Jirti Killingpi ason son amahang thekpik nanghelang. Ilitum dak pen isi message neli pi ingtung, penang an ilitum rong aphansi neli pudam ingtung, non ta dolang. Ilitum la kai kachekirla non digital akai ahut anta asopi jongsi amahang kethek jongsi arloso penak pulotangte aning kachepe-oi. Lapen arloso penak pa ajoine penang an kaprek piso ke-enthu lapen apiso aphan kachenek kaholo. Lason ta ilitum kethekdun long lapen karjudun long lake lam kimi kalilo, lake lam vanlo. Sitame Rengsa Jirti Killingpi aphan langnon, alang inutso arlosi api apo aphan la-an anong me vanpi thek pulotangte dak arloso pinso pu alam kethak nangji, ning kachepe-oi nangji, lapen nangsopi arloso penak pu amen pen nangli piso aphan nangli kachelang-i selet nangji, lapuson alam ave. So arlosi jo la-an angdeng so arlo ta klem un pu ke alangli ta inut example paklanglo. Lasi once again congratulations, nanglitum kadokave aphanta choro lo. Lapen alangli kevangjilang apor ahut alangli keklem kedam sitame nelitum nangpaklang ponthu bompo. Tebon sitame pini kachingki kachethan abang la-ansi.